Konyak khan bhal laga nai, etu karne dise to. Eh, Konyak khan ina mon bhal nohobo de, sundur nohoile de. To ground te ekbar anibi na moikhan sabole. Hoi, apni tu ki? Konyak ase apni bi? Hoi, Konyak, Konyak ase to. Apni ki manu loi shadi kuribo lage naki? Iman mon bikhai ne, apni khan iman sundur sundur khan jai ase. हरामी हो बेटा। Ki moikhan te hisab nai? Moikhan hisab nai naki ki? Jalukie mota ke ki moi phui nai de. Zeliang jaga te ase aro ki boss boss kotha koi ase. Ai, moi koi koisu. Thaki sao sao kali aule thakisile, moi advance ahi jaise naki bhabi na. So guys, to aji bi ekta prank video loi kena ahi ase, to etu khan thumbnail aro caption bi dikhi na thakibo. To aji la prank to guys, aro apni khan bishi koi script ase, scripted ase ena na, prank script ase koina ena la nohoi. Screen te sabi, ekta sister para moi ke text kurise de, mane Konyak manu ase koise, Konyak manu ase, to tai bi YouTuber ekta ase, to Konyak maiki ase, Jalukie te tate phale la, moi iman details tu najane, to tate kam, tate loise, shadi hoise koa na. To tai laga sister in law ase koise etu. To etu YouTuber karne tu tai la sister in law hobo, etu moi ke text kura maiki tu. To number khan ba tai pa ena dise, dina ena prank kuri dise. To tai tu bacha la Huggies, bacha la etu pads hudai order kuri dise. To etu order, etu pads la To aji bi moi deliver boy hobo. To tai koi na kotha kuri sabo sai thakibi. To eta call kura shuru kuribo. Ani. Call jai. The person you are calling is not answering. Please. Hello? Hello. Hello? Hello? Oh, moi deliver para call ase de moi. Ha, ha. Etu apni order kura pads tu ahi jaise to, etu uthai lobi na. Ki to? Pads, pads tu. Pads to bro, ki, Huggies? Hoi, Huggies to. Oh, oh, bacha la Huggies na? Hoi, hoi. Oh, kote ase apni? Jalukie te ase to moi. Jalukie te, moi to etia Samziuram te ase to. Oh, etu apni tu panchta carton order kurina ase de? Nai, nai, etu ekta 75 piece wala ekta carton thakibo. Nai, etu panch carton ase to apni order kura to? Ekta order kurise, ekta etu kiba 75 piece thakala ekta carton thakibo, etu order kurise. Etu na? Hoi. Dam bi olop dam la ase etu na? Hoi. Etu ek carton te etu 40,000 la ase de? Kintu? Ekta carton te etu 40,000 ase koa. Nohoi, tui mistake hoise na. Moi order kura tu etu, hala nokoribi. 515 na 13 lagise, etu ase to. Etu apni alag order kurise to aji to? Apni mistake hoise na. Etu apni tu, etu Ani Wankan Su hoi noi? Hoi, hoi. Oh, etu ase to, apni la ase to, aro apni YouTuber ase na? Moi ene apni la vlog khan bi sai thake to, etu pa na? To apni etu charta carton order kurina ase, to ekta ke 40,000, 40,000 ase. To ground te ekbar anibi na moikhan sabole. Kina koa? Etu Samziuram ground te ekbar ahibi na moikhan sabole. Moi to ekta order kurise hoile bi dusra khan na melaise tamne. Etu Jalukie te ahi jaile bhal ase. Moi bi iman aji first time ase na. Jalukie te etia to aji to Sunday ase, auto bi napa hoi jabo moikhan ke to. Tate ki, tate kile shadi hua apni? Konyak maiki ase na apni? Hoi, apni tu ki? Konyak ase apni bi? Hoi, Konyak, Konyak ase to. Apni ki manu loi shadi kuribo lage naki? Yate Zeliang mota khan sundor shadi hoise to. Iman mon bikhai ne, apni khan iman sundor sundor khan jai ase. Ki Konyak mota napai naki? Konyak khan bhal laga nai, etu karne dise to. Eh, Konyak khan ina mon bhal nohobo de, sundor nohoile ne. Hunise? Hoi. Etu apni dam la ase de, etu 1 lakh opor te ase, sob milai na. Apni mistake hoi thakibo, etu toh. Kina koa? Apni mistake para ani thakibo, manu khan la milai na, moi la toh ektai thakibo. Aya, moi naam bi exact koi dia ase, aru kina mistake hobo, number bi apni la ase, aru apni najane na jaba hobo etu toh. Etu toh moi ekta loa karne ola la ase toh. Kina koa? Moi order toh kurishe, hoile bi ektai order kurishe moi toh. Ai, bishi thamle nokobi de, misa nokobi. YouTuber ase, apni la vlog khan bi sai thake moi. Order kurishe, ekta 515 ase etu. Kina koa? Ekta ke 515 ase etu, order kurishe toh moi toh, Flipkart la. Etu najane apni kuntu order kurishe, etu moikhan la toh alag order kurishe de, sister apni. Moi toh order kura nai. Are, bishi misa koi apni khan toh order aina loi lobi na. To yate Samziuram te apni ahi jabi na, moi khan sabole. Aya, etu sabole, etu ena koile toh moikhan loss ase toh, etu toh apni khan nalobo pare etia. To bishi loi na bi moikhan bi ki koribo, aro poisa bi kot dibo paribo, iman bishi. Etu apni khan ase, ase kiba kuribo na, eku nohoi toh, apni khan use kurile ase na. Moi khan toh job thaka khan nohoi, iman bishi kot para dibo na. 500 tak bi bisari nai, etu order kura la ase aro. To kile order kura apni khan? Moi toh order kura nai, mistake hoi thakibo apni he. Etu moikhan kina mistake kuribo? Etu apni khan phale tapaile, etu apni khan phale mistake hua ba kiba hua ase na? Nai, apni mistake hoi thakibo. Eh, bishi ulta pulta nokoi na, aina lobi toh, poisa pathai na. Moi ke toh poisa nai. Apni baki te rakhi dibo bole toh Samziuram ground te ahibi. Etu ekta moi la ekta loi na ahibi, dusra khan toh moi order kurina rakhi dibo le bi ekta toh moi order kurishe, etu toh loi ahibi. Apni ki, apni order kura, apni najane na tapa, galti pa tapa hobo toh ki, moikhan bi deliver kam kura la ase, hisabe nai niki moikhan de? Moi ke toh dusra app bi nai, moi la phone ke khali Flipkart ekla ase, etu lai moi ekta order kurishe. Ki moikhan de hisab nai? To ene loi jabi to sob moi ekta order kuribi na loi thakibo. Are, etu ki hisab nokoi na kotha kuri ase na apni to, sister? To iman bishi to. Konyak manu ase ki busi ase apni? Phomching la ase. Phomching la ase? Hoi. Are, etu moikhan hisab nai niki ki, chaluki mota ke ki moi phui nai de. Moi mota loi nai bo de. Hosa koa de, phui nai de, moikhan Konyak manu tu kot jaga te phui nai de, ena nokuribi, hisab nokuribi, hisab nokuri na ki? Apni Konyak manu de, etia tui Zeliang jaga te ase, aro ki boss boss kotha koi ase? Ai, moi phui nai de, hoile bi hosa koa ase. To moikhan bi bui nai, misa koa nai, moikhan hosa kotha karne bui nai to. To apni khan la account pa order kura ase na, etu ki dhamli kuri ase na? Moi order kura nai koile hoise to, ektai order kurise, etu bi ekta nohoi koise. Iman bishi to moi ki karne order kuribo na? Ei, muk bishi nabajai na, ahi kena lobi to. Hoise, nalobo, ekta bi nalobo. Sister, dhamli nokuri de. Moi police te khobor kuro. Police te koile bi ki, moikhan to misa koa nohoi. Lobo. Purana, loi jabi, dusra khan galti hoi thakibo. Apni bhal bhal aru telephone te check kuri sabi na. Check kurise to, OTP ahise nohoi apni ke. Ena dhamli nokuri na, are, moikhan kina galti kuribo etu? Dimapur te ahise apni to. Hoi, iman dur para ahi ase to. Etu sun te khara kurina iman dukh pai ase, aru Sunday ase aji. Moi khan iman dur ahibo naparo, aji Sunday karne auto khan bi naberai. Etia church para ghurai na bohi ase moi to. Ai, church para ghurai na ki iman misa koi ase naki apni? Pap pabo de etu. Churi ase, bacha loi na kinaka jabo na? Hunise? Hoi. Video prank kuri ase de. Ki koa? Video prank kuri ase ba. Video. Kun koi ase apni? Ha? Kun koi ase? Ami Pejak vlog ase. Pejak vlog to moi bi sai thaki hoile bi moi to hake so to kurise to. Hake order, apni to, apni la sister in law to? Etu Facebook te text kurisu tai, apni ke prank kuribi koi na. Oh, tai to tui kina janise moi la, etu tai to. Apni ke prank kuri dibi, YouTube ekta khuli na ase na koise to. Etu ba. Aru tai logote kotha koile. Ere, apni ke bi promote kura jai na. To moi jani hoile bi to, tui la basi hoile bi moi hake so order kurise to. Hoi. Karne hosa hoile bi to apni bi bhabise. Tai ba koise to, ena hake so order kurina ase, tai bi ena order kuri thake. Etu la prank kori koise na. Bhagya sao la kali aule thakisile, moi advance ahi jaise niki bhabi na. Oh. Chalo, chalo, thik ase, ene. Thik. Thik ase, de, biya napabi. Thik ase.